Halo teman-teman, nama gue Z dan gue habis mandi dan keramas. Sekaligus gue mau review satu benda nih di sini kali ini. Nah, kebetulan rambut gue masih agak-agak basah dikit ya. Jadi gue mau review hair dryer yang paling murah yang pernah gue beli ya. Ini dia barangnya. Mereknya kocak deh. Chanel Danco. Ini kok kayak makian orang Surabaya ya ini ya mereknya ya. Jadi langsung aja kita ke reviewnya ya. Gue udah beli ini beberapa hari yang lalu, cuman udah gue buang kan boxnya, udah gue pakai juga. Jadi dia dapatnya apa aja? Dia tuh dapat kayak ginian. Ini gue nggak tahu nih apa sih namanya. Ini dipasang di depannya, terus ini juga ada dua. Jadi yang satu ada sisirnya, yang satu enggak. Ini kayaknya buat biar anginnya supaya kenceng deh kayaknya. Terus sama dapet sisir dua. Ini belum gue buka sisirnya. Kita buka aja. Nah ini dia. Ini yang sisir rapat, ini sisir jarang. Kalau secara build quality-nya sih dia itu cheap banget ya, murah banget sih, ketahuan banget ya. Dari lo megang bendanya ini udah ketahuan kalau ini tuh murahan. Dan itu ada garis-garisnya nih. Ada garis-garis murahan nih. Udah gitu kopong dan ini enteng banget kayaknya. Cuman 200 gram atau 300 gram deh kayaknya. Tombolnya ada dua, atas sama bawah. Ini yang tombol biasa. Nah ini kekuatannya powernya 1, ini power 2. Terus yang bawahnya juga ada yang power 1, power 2, tapi yang versi anget atau panas gitu. Dan ini kalau misalnya lo pakai yang power 2, nah kalau pakai panas itu wattnya lebih naik. Nah sekarang langsung aja kita coba ya, gimana performanya nih bocah atu ini nih. Oke, check it out. Woo! Akhirnya selesai. Hanya dalam waktu 2 menit ini hair dryer bisa ngeringin rambut gue. Tapi nggak totally kering banget sih, karena emang nggak bagus juga kalau misalnya rambut tuh dikeringin sampai bener-bener kering. Jadi gue pengen sedikit lebih lembab sedikit gitu loh. Jadi kayak nggak totally kering. Dan ini nih terlalu kebasahan rambut gitu. Udah gitu kalau misalnya lo harus segera keluar kan, kalau mau naik komuter lain atau mau naik motor, rambutnya nggak lembab lagi, jadi debu-debu itu nggak nempel di rambut lo gitu. Jadi menurut gue nih, buat gue cowok yang punya rambut gondrong ya, ini oke banget sih. Bukan berarti hair dryer itu punya cewek juga ya, kagak. Cowok yang rambutnya gondrong juga butuh hair dryer. Karena kalau mereka nggak punya hair dryer ya baunya apak juga kan kalau misalnya keluar masih basah rambutnya. Ya intinya nih barangnya worth it banget sih, karena buat dibawa-bawa kemana aja juga enteng kan. Kalau mau dibawa bepergian enteng, tapi ini maksud gue ini masih kegedean sih. Kalau lu mau pergi-pergi ya mendingan lu bawa kane ya bodah daripada bawa ini. Oke, sekian itu review dari gue. Dan kesimpulan terakhir, apakah hair dryer ini layak untuk dibeli? Kalau menurut gue layak dibeli. Jadi buat teman-teman yang pengen beli hair dryer yang harganya murah, jangan takut beli. Karena dengar-dengar dari video sebelah ini juga katanya awet sampai tahunan. Kalau kata dia tuh sampai 2 tahun atau 3 tahun gitu. Ya lumayan sih. Not bad. Sampai jumpa di video review barang-barang murah lainnya, oke? See you. Dan